Reit, 4B. Eglurwch pam nad oes angen defnyddio peiriannau roced i gadw'r roced i symud ar ddianedd cyson drwy'r gofod. Wel, dwi jyst i sgwennu fan hyn neu amlinellu deddf gyntaf Newton yn do. Right, ydych chi'n gwybod hwnna, mae'r wal stafell ni. Os nad oes grym cyd-effaith, bydd gwrthrych sy'n symud. Gwrthrych sy'n llonydd yn aros yn llonydd, ond di hwnna ddim yn berthnasol fan hyn. Mae'n symud, felly mae'n mynd i barhau symud ar ddianedd cyson o'r llynedd sydd. Does dim gwrthiant aer yn y gofod, so oes ddim byd yna i arafu fo, ac felly mae'n parhau symud. Os ydych chi'n rhoi grym ychwanegol arno fo, bydde fo yn ei gyflymu, ddim yn cadw fo i fynd. Galileo a Newton wedi dangos yn mynd o'r wedi darganfod hynny. Felly, rhywbeth yno i ddweud bod dim gwrthiant aer yno. A deud bod dim angen grym i gadw rhywbeth yn symud. Hyd yn oed sgwennu deddf cyntaf Newton. Unrhyw ddau pwynt o'n iawn. Na diwedd 4B.